Bibi Bibi sperasi, sperasi che io degluttisca questo colibri, colibri Comunque vada la vita la è bella, mi faccio un giro in barca a vela Lezione di afghanistano, mi mangio un cormorano, con un po' di sale, che gioia Ale, la folla dice che puzzo, a volte cago a spruzzo, faccio un rutto a mo' distruzzo Occidentali scapra, occidentali scapra, la mia ragazza è pazza Ah no, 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 una ragazza Fotto un Rolex, fotto un Rolex, al riccone, al riccone Ok non mi pento, vi va la pasta ragù, vi va la pasta ragù Disegno cut, disegno cut, proprio sui banchi, proprio sui banchi Le prendo, dai Bidal, dai Bidal, dai Bidal Se mi chiedi cosa c'ho, c'ho il pene, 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 ma non grandissimo Pene, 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 ma non grandissimo Ho trilioni di puste, ho girato un pormonale Mi fa schifare, mi fa schifare Tutti vanno al cesso, ed io la faccio in mare Mi fa schifare, mi fa schifare Questa grande convinzione che un rapace può parlare Mi fa schifare, mi fa schifare Quando mi sto lavando e Gianni cerca di guardare Mi fa preoccupare, mi fa preoccupare Noi si ci arrabbiamo se non ti piacciamo Bao bao col fagiano, a destro marziano Fave rose, pompelmo, mimono, cammello Se non sono a mio agio Scusate il Vassallaggio Scusate il vassallaggio Scusate il vassallaggio Mangio solo frutta di stagione Possibilmente quella dal Peru Ti conosco da un giorno Viva la pasta col tonno E' buona così O magari con un po' d'olio Io rimango a studiare fino alle tre Alle sei mi sveglio e mi chiedo la sveglia dov'è Ah già l'ho lanciata a scuola No non voglio andare Mi sa proprio che oggi rimarro a casa ad oziare Ora gioco alla play E poi guardo Favij Voglia di andare a mignotte Della scuola ma chi se ne fotte Patate Nananananananananananananananananananananananana Cosa mangiamo? Cosa coltiviamo? Cosa eseggiamo? Patate C'è troppo da studiare bro Che facciamo? Vabbè balsiamo Mamma sto male Che cosa? Eh mamma Mi sento male non posso andare a scuola domani Come scusa? Eh oh è la tua Ho mal di cola Mal di pace devo correre subito in bagno Mal d'orecchie Mi sento una peste non posso andare a scuola Veramente mamma No domani tu a scuola ci vai Mamma mamma Non ti sto prendendo in giro sto male Non importa non importa Tu domani Andrai a scuola No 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 Mamma la ciabatta no La ciabatta no mamma Mamma ok vado a scuola Vado a scuola Ok vado a scuola Vado a scuola Vado a scuola Vado a scuola